Hello. Inigisatsinni påskekkinniuna qalipaaniartugut. Manna inigisarput mikisuaraagami. Taava. Una iigaq pingaseriarlunga qalipaannikuuara. Taava, sinnera qaqortoq mannarujorujorujussuaq. Massakkut ullut arfineq-pingajussaat nuappunga. Ajorpoq. Nuffaseqqaarama ullut sisamat ajungaarama aninngilanga. Taava, aaqqippunga arfininngornermi aatsaat anivunga marlunngornermi soraarama angerlarama. Nå, nuuk taanna uniffiginagu. Inuit akornanniikkusunngilanga, tunillaarusunngilanga ajungaarmat. Taamaammat eqqarsarpunga. Påskekkinni aallarusukkaluarpunga. Kisiassusinnaananga. Kisiat projektererusukkukku qalipaanissara. Pisiniassuunga qalipaatissannik. Qalipaammik. Taava. Eqqarsarlunga. Meerartaareeratta assat ipikui, assat inikui, tummeqqaniit iikkama pikani, isaarissami ataani, sugisaalu tamaasa. Taamaammat iigarput aamma kusanarpallaarunnaarnikuugami. Ukiut arfineq-marlussaat maaniippugut. Muusalu. Naapeqqaarnitsinni tassa maaneerujoorpugut. Nutaamik natitaarnikuuvoq, natitaarmat, listit. Listitaarnikuuvoq aamma. Aamma taakkua qalipanneqanngillat suli. Aamma taakkua qalipakkusuppakka. Malinnaaqataarusukkussi imaassinnaavoq filmiliiqqissinga. Ullumikkut pingasunngorneq, ullumikkut soraarina Muusa påskeferialertussaavoq. Taamaammat kisimiinnavianngilanga qalipaassuseq. Timelapsertittarimaarpara immaqa. Malinnaaniaritsi. Påskemi ulapinniaratta tukassaavugut ilaa. Iigaq qaqortoq tamaat uangaanniit, uangaanniit, uangaanniit. Una, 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 una. Taava. Una qalipareernikuugami. Ilaa Isamu. Vloggileernissamut illit qanoq eqqarsarpit? Qalipaanissatsinnut. Una iigaq qalipaqqammerpoq. Una qalipaqqammerpoq. Una qalipaqqammerpoq. Listit amigaataapput. Nå, Muusa. Muusa! Aana. Aana arnat suliassaat suliaqartoq. Uanga qalipaavunga assakka sussaajunnaarlugit. Ipivunga. Nuaqaanga. Tassa iikka imaarrikkami. Qarnerasaartit. Taavalu qalipannerlunneqarnikuugami. Nakisaarsi. Aajuna mæletape. Taava ikaniippoq. Una. Qalipannerlunneqarnikoq. Ikineqarsinnaavoq aamma uanga. Aamma taanna qalipakkumaarpara. Manna. Immaqa ataasiaqqissavara. Taavalu tingelingeling peerlugu. Sinerpa batteritorsimasoq. Pikaniikkami. Fedt. Iu. Soqutiginngikkallarpara qilaaq qalipaatinitsikkaluarukku. Pissutigalugu imaatiiteratta. Luftmaling. Aamma ukiuata sallaffimmi påskerpaluttoq. Arraa, uissi. Skål. Qassinngorpugut? 6.30. 6.30. Sisamanullu angerlarassi. Nice. Qassinummaajun marluk missaanni aallartippunga. Iikkat listillu kikiarai ataasiakkaarlugit. Taava qamaniit igalaaq. Taava aammattaaq listitaa. Taarsernikut. Qalianiip igalaaq marluk taarsernikut. Bryggersimik igalaaq. Taava matu. Aamma taakku qalipakkumaarput. Amerlanerpaartai talaa. Spartiliisakasik sunaanerpoq. Putunut tamaavisa matullugu. Taava immaqa spartelit taakku panerpata aamma sandpapirertissagakkit. Kusanartikkusukkakku uanga putoqarpat annikitsuaqqamik tassa qiviaqqajaassuakka imaluunniit isigersuaassavakka niaqorluutigalugu. Soorlu. Takussavarsi taava una imatut isikkoqarpoq. Immaqa qanillillugu takusinnaavarsi. Aamma putut. Aamakku. Aamakku. Ipit. Taavalu uani. Una iigannguakkut sorparujussuarnik atornikuugama putunut ulikkaarpoq. Kusanarpianngilaq kisianni taamaakkaluartoq. Spartiliisannikuupput taava sandpapireriarlugu. Qalipakkumaarpara. Saagit peerumaarpakka. Ui, taava qalipallugu. Nukappugut assut. Sofa avalatsinnikuuvoq, kommodera avalatsinnikuuvoq, nerrivik avalatsinnikuuvoq. Igaffimmi qalipaatit og så videre. Imaassinnaasoq qalipaat. Nuannaartorusarsarlunga qalipaasut isikkoqarallarlunga assut. Aajuna pitakoortarput. Housekeeping. No. Come on. Isammo. Okay. Good morning. Good morning. Nutseqqammerpisi una? Oh. Ima qanitsigalugu nerivugut. Nerriviup avasillerpaga. Tukappugut. Ippassaq quleqeqqata tungaanut qalipaavunga. Ataasiareernikuuvoq una iiga tamaat. Una, una. Nå. Tummeqqat. Una, una. Tjekkerakku. Igalaat iiga qulaa. Kusanarpallaanngitsumik malugisinnaasannik qalipannerlussimarpasikkami. Immaqa ataasiaqqissorullumik. OMG. Manna listi tamaaviiviat uanngaanniit uunga, uunga, uunga. Ikunga tungaanut. Marloriarlugu qalipannikuuara. Ullumikkut ullut pingajussaat uanngaanniit listit. Aappassaa qalipaqqammerpara. Qasuissoq ullaaq iterpunga timera ajuvissortoq. Una uaniikkaluarpoq sofat, uaniikkaluarput inissakitsuaraalluta. Saagit nivinngarnatik. Kiisami nivinngarakkit. Qalipannikuuvoq iigaq qaqortumik una tamaaviat unalu. Unalu. Tummeqqallu iigartaa. Unalu. Unalu. Taava qalipaatinik aajukua sinneqaattoorujussuarami. Una immaqa affangajaat tikippaa, taava una aatsaat immikkutigisumik ilalerpoq. Sulilu aajuna listinga. Taava eqqarsarpunga qaliani listerparujussuit, listerparujussuagut ajoraluartumik. Makku matusineq aamma qalipassavara. Hot Gursip igalaartaa taarsernikuummat aamma qalipaqqammerpara aatsaat innarleriarlugu. Tassa maanga nooqqaarama Rosap qalipaatit uku ukiut arfineq-marluk uninnganikkut igitassaannartut isigivakkit. Nå. Manna meeqqat assaat qulipiinnanillu titartaaffikoq peerpoq. Una. Tamaat seerarternikuugaluarakku. Imaakkaluarami. Qalipaataa assanut ipertitsisarami. Seerarternikuuara pigissasoralugu kisianni nukersornarpallaaqimmat taamaatiinnarnikuuara. Taava. Maanngaanniit qaamaneq isigilluariaraanni. Iigaq nerisarfiit eqqaat serpartarnikut bla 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 salikkiarlugu iigarseerlunga manna tamaat ataa iigarseerlunga iperteertaa asaqqaariarlugu. Saliinikuuvunga listit tamarmik aamma asaqqaariarlugit qalipannikuuakka. Taamaammat sivisoorujussuartut misigivunga massakkut ullut pingajussaat. Påskeferie taamatut aterpara kisianni uunga saakkama qaamanera, uku qaqerunnaariasaarami. Taava iluatsiinnarlugu listinut atortukka amerlanermik qalipassavakka. Aamma ukua listit sinaaniittut qalipakkusuppakka. Natertaarnikuugatta qangaanerpoq. 2019-imiuunerpoq. Taava qaliani nateq ima itsigami. Naterput tassa imatut qalipaateqarnikuuvoq kanna tamaat. Taavalu nateq natilersortikkatta sinnigut aaku eqqarsaatigillugu. Qaliani ikkussorsinnaagitsigit. Imaluunniit nateq qalipallugu qaqortumik. Tassa takorlooraluarparput imatut isikkoqassasoq. Projektorujussuuvoq kisianni ajunngilaq tukannarpoq aaqqissuup. Listinoortumik una aamma qalipassavara. Neriuppunga før og efter malinnaaffigisimassagissi. Ajoraluartumik qalipaaninni filmiliinngitsoorpunga. Tusarnaarlunga fokuseernerigama. Taamaammat aatsaat ullut pingajussaat eqqissiimeriarama. Ikeqqippaarput. Imminut nuisinnianngilanga imatut. Nuisissinnaavunga. Poorskernut torersissamaarpugut ullumikkut qassinngorniunnerpoq, tallimanngorniunnguatsiarpoq ullumikkut. Tassa taamaarujoorniarta kisianni maletapemik amigaateqarpunga. Arlaat peqarneq piserusuppunga unaannaateqalerama. Hello, hello. Ima. Ullumi tallimanngorneq, ullumi immiussara takuvarsi. Immiussakka takeqqikkakkit. Mikrofoni atinnginnakku nipikilaarsorigakku. Før og efter. Takutikkusullugujuna. Qanoq putoqartigisimanersut iikkat takussavarsi. Aajuna nerisarfimmi. Nerisarfimmi iigaq imaasivoq. Uani nivingasoorpoq. Uani aamma nivingasoorpoq. Uani aamma tarrarsuup ataani nivingasuerpoq. Tassa taakkua putuaqqat ersikkunnaamipput. Taamatut isikkinipput. Taava aajuku maaniit ersilaalaarput kisianni malinnerunnarpoq. Aamma. Taava aana. Oqarnikuuvunga una iigasarparujussuarnik aternikoq. Immaqa qanillillugu. Malinnartiveruppoq. Ila. Soorlu putoqarnikuunngitsoq. Saagit nivinngaqqikkamik. Nå, listit. Marloriareernikuuakka. Kusatsiallaqaaq. Tassa 2019-imi natilertikkatta listeqarnikuunngilagut sivisoorujussuarmik. Kisianni meerartaarpugut suli listeqarnata. Meerartaareerluta listilersortinnikuugatta. Eqqaamanngerujussuarpara qanga. Listilersortippugut. Ukiut qassit pinerput aatsaat. Listitaareeratta aatsaat listit qalipanneqarput. Tassa taama eqiasutsigivugut qalipaanissatsinnut. Kiisami nukissaqartutut misigisimalerama. Påskeferie. Påskeferie taamatut aterusullugu. Timiga ajorsuarpoq, kisiinnaavimma qalipaagama. Ikioqqunnginnama. Aamma, ja, kisimi qalipaavunga. Taavalu takutikkusutara, tummeqqaniit taanna listeq. Ullumi qalipakkakku. Ataasiaannarpara. Aana. Suli mailutseepeqarpoq. Kisianni malinnarsuarpoq aamma. Isumaqarsualerluni allaat ukua assiliaatigut Muusap aanaavata pikui kingornunnikuusai kusanartumik ilerusunnikuugakkit sumiiffissaqartinnagillu. Soorluluunniit ersarissinerisut. Taava unannguakkuluk saariaratsigit. Tassa imatut isikkoqarami. Qalipannerlutavissuasiigami. Aamma una iigaq. Taavalu listit. Tullinnguup pasipput matut listii. Tassa imatut isikkoqarami. Qaliarsuarmut aamma listi kusanarpallaanngilaq. Ullumikkut qalipaavunga listerparujussuit. Ippassaq una igalaaq. Tassa uku igalaat taarsernikuugamik una igalaaq qalipappara. Isamu sinittarfiani aamma qalipappara. Taakkua siornaagunarput taarsertikkamik. Aasinaasiit. Taava. Aatsaat qalipapput. Suliffikunninngaanniit isamu sinittarfiata iigaa imaasitinnikuuarput. Innuttaat nuannerisorujussuuaa uangalu. Qalipannagu nipputsitsiffigiinnarnikuuara. Taava natinnguasipput. Natimut tunngatillugu. Natilersornianngippat. Taava natseq una faarik qaqortumik qalipassagukku. Tummeqqat aamma qaqortumik qalipattariaqaramik. Natimoortoq qalipaat listinoortuunngitsoq. Allaassuaq. Pissanganaq, pissanganiaritsi projektera annertoorujussuuvoq. Aamma iikkam atatillugu inimi iiga tamakkipajaareerami. Taava imaassinnaasoq qalia. Sinittarfipput manna sukujuusivipput isamullu sinittarfia. Ilannguteriataarakka. WC projekti aamma sakkortorpasinnermik. Nuannarivara suliaqarlunga taamatut handyman, handywoman. Nammineq nuannersarluni, nammineq isima atorlugu soorlu kina oqas. Uagut angerlarsimaffipput. Uanga angerlarsimaffiit nuannarisussaagakku. Qissisimaarniarima tukanniarli torerseqqissaqqaarpoq. Taamaammat illit aamma imaattariaqanngilatit. Aa, tukaqaagut, bla, bla, bla. Aaqqissaqqaarput. Eqqissillusi. Tassa taamak annikitsunnguamik oqaasissaqalaaginnarlunga. Før og efter. Nerereerama unnummut aatsaat uffarnikuuvunga. Taava. Videot immiussakka takutilaarniarlugit tassa taamatut annikitsuaqqamik. Taamaanniarli, taamaattussaasimavoq una vloggi. Ilakka anisaqattaaramik iluaqutaalaarpoq soorlu qiviarsarneqarnanga suneqarnanga, suliaqarujoorlunga. Usi aamma amigaatigivara listinut pistooliusikasik taakkua qanormaa. Avasillaqqaasakkami listit taava soorlu akunneratigut silaannaqarluni. Taava fuugertariaqaramik. Fuugerlugit, taakku matusussaagakkit. Fuugimik aqistakkimut arfininngorniussaammat nalliuttuunani. Fuugimik pisiniassamaarpunga. Naluara pistooleqartariaqarnersoq kisianni isumannanngilaq taakku aaqqissapput. Fuugerumaarpakka. Taamaasilluni suli kusatsinnerussaaq. Kisianni una ajornartorsiutigivara. Malu Tape natermi nippunnikuusara peerakku. Ilaatigut Malu Tape iluanut qalipaamik pulasoq tassami. Natermoortoorsimallugu maliginngisat. Taava taakkua qanoq isillugit piiassavakka. Kommentarerusukkussi. I need your advice. Qujanaq malinnaagavit. Ilakka håndboldernerani immiussilaarpunga. Unnukkut pikaniinnikuugama nalunaaqutaq soorlu nivinngaqqinngilanga. Unnukkut arfineq-samanngulerpoq. Qujanaq malinnaagavit. Takuss.